Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, адыгэхэ, дэтхэнэ къэралым фыщыпсэуми. Ныщхьэбэ мы дызэрыс къэралым, Тырку къэралым и щытыкӏэмрэ нобэрей махуэм и щытыкӏэмрэ адыгэм и къэкӏуэнум техуауэ псалъитӏ щыжысӏэнущ. Куэд щӏауэ мис иджы сымаджагъэ зыгуэр къыкъуэкӏаси, псори уващ дуней псом и дей, ауэ абы ипэ Тырку къэралыр зы зауэм хэтт. Сурием ихьауэ зауэ иригъэкӏуэкӏти, зы махуэ кӏуэцӏым Урысей къэралым и дзэр теуэри, Тырку къэралым и дзэм щыщу щэ хуэдиз иукӏа. Ар блэкӏри, зы тхьэмахуэ дэмыкӏыу, дызэрыс къэралым и тхьэмадэу Реджеп Тайип Эрдоганрэ абы и гупыр къэшэсри Москва лъэтэжащ. Кремлым псэлъэну. Хъарзынэ дыдэу зэпсэлъахэщ, зэгурыӏуахэщ. Ди къэралым и дзэм щыщ яукӏа щэ хуэдиз зауэлӏри къахьри эзан еджэу, къурӏэнакӏэу кхъэм далъхьахэщ. Лӏар лӏащ, псохэр зэгурыӏуахэщ. Ауэ мыбы къэмынэу ди Тырку къэралым и щытыкӏэм техуауэ псалъитӏ щыжысӏэнущ. Блэкӏа махуэм адыгэм и щыгъуэ махуэти, адыгэхэр адыгэхэм я хабзэт Истамбул дэт посольствэм я гупэм кӏуэу щыгъуэ махуэ ирагъэкӏуэкӏыу. Арати, иджырэ къэс блэкӏа илъэсми апхуэдэ хъуащ, мы илъэсми къэралым властыр хуитыныгъэ иритрэ пэт милицэм и зэранкӏэ адыгэр Урысейм и посольствэм я бжэӏупэм кърагъэхьаӏым. Иджы мы дызэрыс къэралым, Тырку къэралым и щытыкӏэр, мы щытыкӏэм и блэкӏар кӏэщӏу жысӏэнурэ псалъитӏ-щы пыслъхьэнущ. Мы дызэрыс къэралыр нобэ щыщыт зауэраӏым. Илъэс зытхух лъандэрэ кӏуэ пэтрэ нэхъыкӏэ мэхъу. Демокраси лъэныкъуэкӏэ нэхъыкӏэж мэхъу, экономи лъэныкъуэкӏэ нэхъыкӏэж мэхъу, цӏыхубэм и хуитыныгъэ лъэныкъуэкӏэ нэхъыкӏэж мэхъу. Сыт и лъэныкъуэкӏэ нэхъыкӏэж мэхъу, ауэ Реджеп Тайип Эрдоган и деж псори фӏы дыдэу йокӏуэкӏ. Езым ахъшэшхуэи бгъэдэлъщ, сыти хузэфӏэкӏыныгъэ иӏэщ. Зыхуейм дей дзэр утыкум къришалӏэри цӏыху еукӏ, зыхуейм дей хуэмейр игу иримыхьыр лъэхъуэщым ирадз, зыхуейм дей дэтхэнэ хасэри партри егъэбыдэж, зыхуейм дей хэти сыт хуэдиз хуитыныгъэ ирет, хэти фэ зыри къыфлъысым, жаӏэри къылъагъэсӏым. Мыбы Тыркум ис адыгэхэр мис а зыри къылъымысхэм щыщщ. Араси, Тырку къэралыр ипэм Европэ Союзым зэкъуэтт, сощӏэрэ, Америкэм нэхъ пэгъунэгъути, абы къыхэкӏыу дзэм и нэхъыбэр, бюрокрасим и нэхъыбэр а гупсысэм тетт. Эрдоган мы гупыр, гупым и нэхъыбэр хьэпсым иридзри, дзэм щыщхэми дзэкӏэ теуэри, иукӏар иукӏащ, имыукӏыфар щӏэпхъуэжа, къаӏэрыхьар хьэпсым иридза. Иджы а гупым, Европэм епха гупым щыщ, НАТО гупым щыщ куэд къэнаӏым. Мы нобэ дызэрыс къэралыр гупитӏым ей хъунущ. гупитӏым щыщ зым. А гупхэм щыщ зыр Эрдоганрэ абы и исламист фашист гупыра. Адрей гупри ипэрей властыр, номенклатурэр илъэс минитӏым нэскӏэ иӏыгъа кемалист фашист гупыраси. Лъэныкъуитӏри фашист. Зыр сунни динымкӏэ, сунни диным къэмынэу Ихуани Муслимин Мысыр къыщежьа гупсысэм тету политикэ ирегъэкӏуэкӏ. Адрей гупыр зыкӏэм ещӏэ. Мустафа Кемалыр тхьэпэлъытэу елъытэри, апхуэдэ политикэ ирагъэкӏуэкӏыным яужь итащ. Ауэ мыбы нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ хэлъщ. Кемалист гупыр Аврасия жыхуаӏэ гупыр Аврасием епхаси, ахэр Китаймрэ Урысейм зэкъуэтмэ нэхъ фӏэфӏхэщ. Езы Эрдоганри Путин и ныбжьэгъуси, мыбыкӏэ зэгуроӏуэхэ. Араси мы гупитӏыр нобэрей ди Тырку къэралыр яхь, яӏыгъщ унафэр. Езыхэм я зэкӏуэцӏ зозауэхэ, зоныкъуэкъухэ, ауэ дэ тлъагъукъым. Ауэ мы ӏуэхугъуэм, мы зэпыщӏэныгъэм къыхэкӏыу адыгэм и дей зыри къылъыскъым. Дэтхэнэ лъэныкъуэм зеттми, исламист фашист гупми, кемалист фашист гупми адыгэр ялъагъу хъукъым. Араси, мы дызэрыс къэралыр иуха. Я ахъшэри иуха, хуитыныгъэри яуха, демокрасири яухаси. Иджы къэна тӏэкӏур яӏэрыхьэн щхьэкӏэ лъэныкъуитӏыр зозауэ. Мы зауэр нэхъри куу хъунущ, абы шэч тетлъхьэркъым. Араси хэт текӏуэми, абы и фашизмращ мы дызэрыс къэралым екӏуэкӏынур. Дэ адыгэхэм нтӏэ цӏыхубэм етщӏэн зыри щыӏэкъым, етщӏэфынукъым. Лъэпкъыр зэрыщыту къащтэу хэкум къэдгъэзэжыну ӏэмал диӏэкъым. Нэгъуэщӏ щӏыпӏи дыкӏуэфынукъым, ауэ. Дэ адыгэхэм диӏэ хасэхэм я центрыр, я хасащхьэр мыгувэу Европэ Союзым тшэн хуейщ, тхьын хуейщ. Мы дызэрыс къэралым абы адэкӏэ зыри хъунукъым. Къэрал псор зэрыщыту къапщтэмэ, гъэсэныгъэм зыхащӏыкӏакъым, экономием зыхащӏыкӏакъым, демокрасиер яфӏэфӏкъым. Натӏэкӏэ уемыуэмэ, уэ зыри къыплъыскъым. Мы къэралым щыпсэу лъэпкъхэр зэрыщыту къапщтэмэ, мелуан пщӏей мэхъури. Ахэм я гъэсэныгъэр япэ еджапӏэм и ещанэрей классым нос, псори зэрыщыту къапщтэмэ. Абы фӏэкӏа гъэсэныгъэ зимыӏэ лъэпкъым, абы фӏэкӏа гъэсэныгъэ зымыцӏыху къэралым дэ адыгэм сыт жытӏэми къагурыӏуэнухэм, иджы къагурыӏуэм. Араси мыгувэу ди хасэхэр, хасэхэм я центрыр Европэ Союзым тхьын хуейщ. Дэ напэмыкӏ ӏэмал тлъагъукъым. Сэ езыр си щхьэкӏэ зэикӏ слъагъукъым. Апхуэдиз илъэс лъандэрэ международный зэпыщӏэныгъэ политикэ соджэри, мыбы нэрэ нэхъ ӏей дыхъуауэ куэдрэ срихьэлӏакъым. Ауэ мыбыкӏэ къэнэнукъым, нэхъ ӏеиж хъунущ. Езы Тырку къэралыр Урысейм и унафэм щӏэтси, щӏэмытыну и ӏэмал иӏэкъым. Ахъшэ ӏэщэшхуэ къащэхунухэщ. Мыдэкӏэ Европэ Союзым пикӏыжащ, Америкэм пикӏыжаси. Зы фӏыгъэ къыхэмыкӏыну къэралыгъуэу щыт Урысеймрэ зы фӏыгъэ къыхэмыкӏыну щыт Китайм зэкъуэтщ ди къэралыр. Араси, Дэ ӏэмал имыӏэу ди хасэхэр нэхъыкӏэж дымыхъуу дыпсэууэ хэтым и щхьэ сыт кърикӏуэнуми мы къэралым пщӏэххэнукъым. Ипэм Урысейм и посольствэм и гупэм митинг едгъэкӏуэкӏт минрэ. Ар абыкӏэ дыхуиткъым иджы, пщэдей хасэхэри дыхуейкъым жаӏэмэ, етщӏэн зыри щыӏэкъым. Аращи, хасэхэм я центрыр Европэ Союзым тхьынущи, тхьын хуейщи. Мыбы хэмытыну гупэри щыӏэщ, езыхэр я центрыр Дунейпсо Адыгэ Хасэ зи цӏэ Урысейм и аппаратчикыу щыт хасэм. Псом хуэмыдэу Тыркум мис щыӏэ КАФФЕД зи цӏэ гупыр гурэ псэрэ Урысей къэралыгъуэмрэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм зэкъуэтщи. Дэ Тыркум ис адыгэхэр тхузэфӏэкӏкъым мы зэпыщӏэныгъэр дыкъутэну. Ауэ зи мыхъу Тыркум нэхъыбэрэ ис къэбэрдей адыгэхэр, ахэм яуса, яубла, яухуа хасэхэр мы аппаратчик гупым хэкӏыжын хуейщ. Лъэпкъым зыгуэр хуэлэжьэн хуеймэ, иджырэ къэс ирагъэкӏуэкӏа джэгукӏэр щагъэтӏылъу, ӏуэху пэж къалэжьын хуеймэ, мы Дунейпсо Адыгэ Хасэм пикӏыжынурэ, мы КАФФЕД гупым пикӏыжынурэ щхьэхуиту лъэпкъым щхьэкӏэ лэжьэн хуейщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, Тыркум ис къэбэрдей адыгэхэр къэбгъэпцӏэныр тыншщ. Илъэс щэщӏ лъандэрэ апхуэдэ пцӏым хэтурэ йокӏуэкӏхэ. Пцӏыри я фӏэщ хъуауэ, ефэ-ешхэмрэ мэлыхъуэ хъуэхъумрэ фӏэкӏа зыри ирамыгъэкӏуэкӏыу, лъэпкъым хуэщхьэпэн унафэ къамыщтэу, хъарзынэу пӏастэрэ шхурэ яшхыу, Шэджэм кӏуэу къакӏухьу, Бахъсэн лыгъур яшхыу, я пӏалъэр щиухым дей Тыркум къагъэзэжу, зыри мылажьэу, апхуэдэурэ дэ лъэпкъым ейуэ илъэс щэщӏыр ягъэкӏуэдахэщ. Ауэ езыхэр есахэси, мы щытыкӏэм есахэси, зыгуэр жыпӏэми ядэхэкъым. Ари гурыӏуэгъуэщ. Ар езыхэм я щхьэ унафэщ. Ауэ зи мыхъу лъэпкъ гупсысэ зиӏэ а КАФФЕД-м щыщу лъэпкъ гупсысэ зиӏэ зыгуэрхэр я напэр къащэхун хуейщ. Мелуан пщӏейуэ и бжыгъэу щыт Тырку къэралыр зыхуейм хуэдэу иригъэджэгуу ди пащхьэ ит Урысейр, ди адыгэ тхьэмыщкӏэхэми мэджэгу. Ар гурыӏуэгъуэщ. Ауэ мы джэгукӏэр дэ дощӏэ, ди щхьэр къэдгъэпцӏэн хуейкъым. Псынщӏэ дыдэу, щхьэхуиту и центрыр Европэ Союзым щыӏэу зы федерацион, зы конгресс. Сытми и цӏэр, и цӏэр ӏуэхукъым, духуэн хуейщ. Амыхъумэ, дэ адыгэ женосидым дуней псом и пащхьэм дгъэувыну ӏэмал диӏэнукъым. Адыгэм техуауэ зыгуэр къэдлэжьыну ӏэмал диӏэнукъым. Эрдоган тхьэмадэ хъуа лъандэрэ адыгэм мастэ ӏуданэ хуэдиз фӏыгъэ къылъигъэсакъым. Уей-уей, демокрасир къокӏуэ, мис псори худогуэш жыхуаӏэ зэманри дощӏэ абы ейуэ. А зэманми дэ зыри къытлъысакъым. Мис ныджы демокрасири яуха, я ахъшэри яуха, я пцӏыри яухаси, я щхьэ ӏуэху зрахуэ дэтщ. Зы махуэ нэхъыбэ тепщэгъуэ яӏыгъын щхьэкӏэ мы гупым къимылэжьын мыхъумыщӏагъэ щыӏэкъым. Араси, лъэпкъым лъэпкъ гупсысэ зиӏэ адыгэхэр фи щхьэ унафэр къафщти, зы хэкӏыпӏэ къэвгъуэт. Мыхъумэ пщэдей хэкӏыпӏэншэу утыку фыкъинэнущ. Фи махуэр фӏыуэ.